Jadi ang, baa dek ang ko agaknyo ati pulang kampuang dek PSBB kini, Gik? Tapi ndak babini. Babini lai bisa. Tapi bulek ndak bisa. Kini bini ang, calon bini ang ni di mano? Takopong ni ko bilang. Baliak. Ah, baliak. Wah, baliak. Jadi, ang ni nan koreh baliak, nan bini ang ndak bisa baliak deh. Jadi, tujuan ang baliak namuah mancaliak kampuang ajo. Maninjau situasi dulu namo. Situasi kawan ang di kampuang cago sado. Ado nan numpang kambia ajo. Nyo dek cago deh mangko ado situasi ko kan. Mungkin situasi aman indak ah. Buka lah maskernyo, Mak. Kalau umi tu, Den. Ongok den sorang leno, Den. Eh, alah. Jadi, apo padoan kini di kampuang? Itu nan lakonyo, kan. Culik kinyak buntu, culik kan tasumbek. Dek kawan dak dulu nan beres, deh. Dek kawan gilo sado. Eh, Bujang, Bujang. Ah, solusi nak ado, gerak. Ado ulang sunek kawan, dek. Di model ko gini, cak gini. Kapalo ang kan banyak isi sago. Urang banyak basarang cucuang paneh. Jadi, nan limo kapalo ang aia padu ko bapo je? Tu gondong je tu. Gondong je tu, nan basuah ndak satangah jam tu. Tu maniayo namo. Di padan aku ni kalua di kampuang tu lah. Kampuang lah, bunyi Pak Jorong tadi lah. Tidak lah musim corona lah panyakik je. Di bagi. Di padan limo kapalo ang, kalau padu kan. Hah? Gondong gesek tu. Gondong kapalo ang, urang lah banyak tapi ang baliak dari rantau, ang buek panyakik ka urang, eh. Jadi ndak ado masalah bono, deh. Jadi ndak bono musim corona, eh. Ang lah buek panyakik je. Jadi masalahnyo bukan dek corona kini tu. Kapalo ang memang basarok. Itulah. Ndak no corona, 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 panyakik ni lah banyak. Utak dak bajalan, tasumbek sabolah. Yo, pacuma jan sobuik itu irinyo. Utak nan sumbek urang lah tahu sado. Utak tu banyak sarok lah sumbek, bocor alui, ka apo lah namo ke. Dak ado nan salosai deh. Jadi den limo ang nan siko ndak jadi urang antah. Itu inti kini deh. Itu inti kini tu. Den baco kalima sangenek. Dak juo urang ilang ko? Eh, dak. Dek panyakik lah, ancak lah. Dak, padahal nganguang sapokan tu sehat lah leh. Sapokan lamo, kawan. Eh, iyo dah baa ge deh. Yang ka boleh. Yang dek cago kan anu ang kondak yang. Nan corona ayo rondak kang deh, apo lu kang? Anjuang virus dulu. Anjuang virus dulu, ayo padu. Eh, ayo padu deh, kecek urang dulu yang dari itu, eh. Samo ubek urang sakik. Madembo sakik meniko lah tolok ayo padu. Lai, kecek urang dulu, buok, cukak, podo ke mandi di padu ke. Ado nan sehat, ado tambah banyak deh yang. Itu ado panyakik mau dewasa deh. Di kapalo ang tu ah. Kapalo ang tu cukuik sagalo macam panyakik yo tu ang neh. Ado kawan-kawan potang, baubek ka dukun padek lo. Nyo baubek panyakik sapalekok, mintak pamani, walau lai panyakik sado tu ah. Mintak lo ubek pamani. Ko langka panyakik yang kapalo. Ai, panyakik yang kini ko, bayang ka medis kini ndak bisa sobok dek dokter kini, mako iyo ko adu ubek. Itulah panyakik langka di kapalo ke. Medis ni manyorah, dokter minta ampun. Tu, tu cubolah iyo ko adu eh. Iyo, den dongo-dongo carito lah, iyo padu ko. Iyo ubek kuo, ubek kodoh, ubek bukak, kok dak sehat, dak tambah banyak. Nah, kini tu di siko kini nyo. Udah ilang sarok di kapalo ang, sagalo macam panyakik di kapalo ang, tambah banyak lagi lo gonong. Molah, tu masuak kapalo ang dalam kadu deh. Ayo dak. Kini bisa. Kini. Ka muko. Kini. Lamo-lamo beko caguang bangkik deh ko. Tabaduak deh model ko deh. Ah, iko den ubek kapalo ang ni jo aia padu tu. Hah? Kito cubo je lah. Jadi cubo dulu, kok dak dicubo, beko mano ubek, beko hasil yang. Dah. Oh. Nah, baik. Kawan. Ndak picayo yo kadu, kecek-kecekan dulu yang. Nyo ndak diubek. Nyo ubek nyo dulu. Mancoleknyo lah siko deh. Iya. Ang kalau ado panyakik, bisuak ang tamuinyo den nan tawai. Den dukun, den ndak dukun, den nyo, tapi den pandai ubek. Tokak, tokak lah, tokak lah, tokak lah. Nah, apa? Kini dak? Cokok, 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 cokok. Kini, kini, kini. Kak sekarang nih. Ah, cokok tu. Kinyak cokok tangan den hontong aja. Iya, iya, iya. Golak, golak, ka golak, ka golak, ka golak, jang. Mancawuk bak pulo yang. Tu HP sa bunyi cempak HP deh lu. Ini ambiak aja nyak tu. HP dah dalam korak. Hah? Gondom lah, sehat langsung dek gue. Ya, tu HP dah beko. Ni piti bayar HP ko, apo ni lalu yang ko. Jadi sampai lo. Colek wah. Iya ko, macam kelima. Nah, ando adan tapuk muko adan tabaliak lakang ni. Nah, macam apa ni? Ah, tu ah. Ah. Nan cabuik surang aia dah lah. Tigo kali. Tigo kali. Baco kulima tek. Ah, cabuik tu mukuang, masuak ka paluang lai. Masuak ka paluang lai. Alah, dah kulek. Tu ko, sampai bilo ka bisa sehat ko? Nyo efek sampiang salamo sapokan. Lugoi-lugoi, itu koncuang dak layak salamo sapokan itu je efek. Tapi kalau lah lancar salamo sapokan tu, ha, lah sehat normal dek tu. Lewat itu? Kalau lewat je dari itu, gilo. Gilo ka godek ang. Raso itu solusi lah. Ni tujuannyo maubek ang di siko ko supayo sarok-sarok di kapalo ang ko, cacuang panai yang basarang di paruik ang tu ilang jo aia padu. Anyuik. Anyuik. Bak kecek ang dulu. Itu je. Udah tu ka goduik, boh. Ah, ka goduik. Solusi terakhir itu je. Mah di siko ang lah agak apo di siko ang tu, babayo. Mendekati ka gilo ang, mako den tolong ang sangenek. Tapi dak lo ka 100% ang sehat. Ang panyakik ang lah sado dari kaki sampai ka ujuang buak. Bagondom bunyi dak? Cubo ko samo sapokan. Pelik ko lu. Iyo. Ang ko ado apo, Pik? Bisa maubek mano tu, Pik? Minta hotspot lah. Hotspot ah, iko maubek aia padu ke. Alah, baliak lah. Lamo-lamo siko ko manular panyakik kilang ka den ko. Alah, ko niang lah, den jelek lah. Kalau ya, api apa, api, api, api apa? Tempat mana? Ya, lihat lah. Ah, warna-warna cagau tu. Beres.